Ciao a tutti, stasera andiamo a ascoltare l'intero album di jhope, Jake in the Box. Ascolteremo tutte le canzoni, io le guarderò video con sottotitoli in italiano, ovviamente se attivate i sottotitoli in inglese avrete il testo sotto al video in inglese, quello ci penso io. Quindi un like per questo, iscrivetevi al canale che mi fa tanto piacere e senza perderci troppo nelle chiacchiere perché sono troppo curiosa, come vedete anche il mio look rispecchia l'album. Quindi iniziamo con intro dell'album. What Zeus had kept inside the box broke loose from their confinement. All that was foul was now unleashed upon the world. Pandora, unable to undo what she had done, fell into despair. As she grieved, she heard a feeble quiver from the box. She lifted the lid once more, and out fluttered a small, bright, most beautiful creature she had ever seen. It flapped its delicate wings as it danced around Pandora, lightly brushing against her shoulder. Pandora immediately felt her angst melt away and her heart glow with warmth. It was hope that was kept in the innermost nook of the box. It trailed behind the miasma of darkness, assuaging their ill effects on humankind. Hope gave people the will to carry on living amidst the pain and strife. Scusate, sto diventando già emotiva. Il fatto qual è che con questa storia, no, che è apparsa la speranza, e anch'io ho cominciato a seguire i BTS perché, non lo so, qualcosa mi ha tirato verso J-Hope, non so se era il suo sorriso, il suo modo di fare in Dynamite, e io ho cominciato a seguire loro prima perché mi interessava J-Hope, quindi la speranza mi era apparsa davanti, in pratica, tra virgolette, diciamo. Dopo questa cavolata possiamo continuare. Ok, quindi l'intro è finita, andiamo alla traccia numero 2, Pandora's Box. Scusate sti banner, come li odio. Torniamo all'inizio. They call me hope, do you know I'm hope? 판도라의 history, 그게 내 born 인간에게 주어진 큰 신들의 성심판 돌아가는 남긴 상자 속에 한빛 때묻지 하는 소년의 기대 견디기엔 방탄의 희망이 dread frame 그렇게 주어진 운명의 수계식 My name 신화로 깊어지는 의미와 함께 on my way Scusate, voglio leggere la nota, un giocattolo. Someone's fly, someone's smart, someone's hope 내 활동들은 someone's fly 시간은 이름대로 흘러가 someone's star 내 영혼이 다듬어지면 생기는 모토와 vibe yeah 그렇게 제출해내 이력서 비로소 첫도야 콧물 필요했던 필연성 계속 발전을 꿈꿔 What's my path? What do I have to sign? Just keep on doing my thing 내가 green dreamy dream 문제 수가 green 유무이 큰 dream인가 Mi garba questo e poi è questo tipo rumore acquatico quasi, non lo so, quell'effetto che c'è dietro mi piace. Non è acquatico, però è tipo il rumore lì mi piace. Sì, quello all'incirca, quel suono lì. Scusate.
나를 불러들인 주인의 호심 이건 마치 판도라의 운명적인 criminal 그래 겪어보니 세상이 보여 인간을 끓게 하는 수만 가지의 고열 욕심 Scusate, mi sono persa una... 나를 불러들인 주인의 호심 이건 마치 판도라의 운명적인 criminal 그래 겪어보니 세상이 보여 인간을 끓게 하는 수만 가지의 고열 욕심, 시기, 원한, 전투, 목숨, 또 미움 어쩌면 the reason we needs hope 그게 많지만 인격은 우린 뒤로 걸어도 무섭지 않은 벤자민 번째 앞장서 조금이나마 느꼈어 다면은 깨워주고 파각자 숨은 작은 영웅을 이상자라 우물한 속 Era nonostante, scusatemi. 수있다면은 깨워주고 Volevo leggere la nota, scusatemi. Qui durante questo ascolto sarà tutto un stop e play stop. 각자 숨은 작은 영웅을 이상 Niente, qualcuno che ha le vedute strette, ok, era quella metafora sulla rana che vi ho detto che poi vedremo in un'altra canzone spiegata. 우물한 속 큰 세상 밖으로 좀 재앙을 마주해 또 부딪히고 싶어 Jack in the box, look at my title 여러분 다 이제 믿어보는 나 이름 J to the hole, jump to the 해망, Jack in the box 판도라의 손 하나 남은 희망, Jack in the box Jack to the hole, jump to the 희망, Jack in the box 판도라의 손 하나 남은 희망, Jack in the box Jack to the hole, jump to the 희망, Jack in the box 판도라의 손 하나 남은 희망, Jack in the box Goes loose with the drum with this hot shit Boy, it's unboxing Let's go. Beh, mi è piaciuta tanto, quindi la traccia numero 2 l'abbiamo vista, la traccia 3 è More, quindi sì, Pandora's Box mi è piaciuta molto, molto come traccia. Sono troppo emozionata per le altre canzoni. Adesso andiamo a sentire una di quelle che ho già sentito, però non avevo ancora guardato meglio il testo, aspettavo appunto per fare questo video, quindi andrò ora a concentrarmi un pochino di più sul testo. Quindi andiamo alla terza traccia intitolata More. Yeah, I'm thirsty. 필요하게 we surfing 난 몸만 난 물고기 Suck out the music 이니 미니 마니 모 춤추는 아기 flow Keep my passion I gotta go I'm still 99 11년 전도 각종 내 형광 밑줄은 백범매미 학봉 끝이 없는 학습 부딪히고 넘어지면 나오는 작품 이 빛이 서도 make it move Make it mine, make it right 또 누군가의 favorite sign 그게 나의 손에 반 삶의 이유 삶의 나 운동력을 carry on
직행 make my mix that fit bag want to get back 뭐든 달게 먹는 kit겐 내겐 sweet tag 상호 감개 점유 위해 기름 쥐패 좀에 drive 돈난 비트 던질 주의해 나쁜 주의해 sweet babe 뭐 grip man check it so solid take that Il mio pezzo preferito della canzoneria. Bring it up. I'm doing it up. Thursday better weather to resurfing 난 물만 난 물고기 Suck up the music yeah. Mini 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 mo 춤추는 악기 flow Keep my passion I gotta go I'm still 99 Adoro questa canzone troppo. Ok, quindi abbiamo ascoltato la terza traccia dell'album intitolata More. Andiamo alla numero 4, Stop. Ok, quindi andiamo alla quarta traccia. 힘든 게 있어 내 친구의 헤이 같이 관한 성격 달인 내 우정자연대 헤이 좋게 좋게 말해줘 의문 드는 리액션 바쁘는 건 내 쪽 애써 감추려 해서 Stop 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 Don't fight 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 믿고 약속하지만 한 번 더 생각을 해 어떻게 다 비슷하고 어떻게 다 똑같아 본질은 바뀔 순 없어 이제가 be myself 단 한 털의 믿음이 널 지배해 그래도 뉴스는 바빠와 스타일 달리 criminal 정말 사람이 저래 짐승보다 못한 인간들의 행위 참 더럽더 Mi piace questo tono di voce di jhope. 라고 심하게 말해 사람 새끼인가 싶더라고 나도 wait Stop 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 Calm down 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 그래 이건 원초적으로 돌아가 다시 그들을 봐 살아온 환경 교육 시스템 나와 다른 부분은 무엇인가 이제 보는 거야 하나만
piace molto il sound di questa canzone. 요즘은 스마트한 세상보다 스마트한 게 대번 분노에 비대면 회담이 생긴 시간만 불안전한 area so too many virus 무의식적인 오염 나도 피할 수 없는 거야 Stop, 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 stop Change your mind Minds, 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 minds 인과 법칙 의하여 세상에 나온 우리 극단들 일체 유심조 우리가 만드는 거지 작은 시 자기 큰 발걸음 이게 세상 은변에 나쁜 사람은 어디에 this right Sir, who's gonna be responsible if something happens to him? She said, don't worry, I will be responsible. Go continue, teacher. Beh, adoro anche questa, beh, mi piacciono tutte fino a che abbiamo ascoltato. Quindi eravamo alla traccia numero 4, andiamo alla numero 5 ed è Equal Sign. Quindi andiamo subito a vedere di che cosa si tratta. Sono molto curiosa, andiamo a vedere. Quindi play. 우린 서로 갇혀 시선들을 맞춰 사람 위에 사람 먹고 사람 밑에 사람 없어 let's roll Ma dai, ce l'hanno con me stasera, eh? 우린 아직 세상에 무슨 말 관심이 필요해 우리에게 맨날 시작은 거시기에 어쩌면 우리게 멋지게 목시계 외쳐도 소리 없는 하우스 이고를 느끼는 다른 점 정당하게 올라서 뭉치로 가 심심해 같은 세상은 넓고 사람 마음 전부 다 똑같을 필요는 없어도 다른 게 왜 죄일까 나이를 넘어 성별을 넘어 구경을 넘어 어쩌면 모두의 숙제 같은 건 나부터 깨우쳐 차별하니 차인 것 편견을 배제하라야 해 그건 우린 것 Please help paralyze your mind Gotta see the other side Cause you're nothing to be kind Not so different you and I Looking for love in a different light Until we find an equal size 우리가 쉬는 손들
molto carina. Poi mi ha garbato questo cantare, mi è piaciuta anche questa, quindi eravamo alla 5 equal sign. Non ho trovato un video con sottotitoli, credo che non servirà perché da quello che ho capito non c'è molta voce, ecco, in questa traccia, quindi andiamo subito a vedere di che cosa si tratta. Quindi andiamo alla traccia numero 6. Ma stiamo scherzando, stasera ti fanno arrabbiare. Ok. Ha detto che lo sentivamo respirare, cioè mi volete vedere morta? Il suo respiro mi fa venire brividi, è normale? Nel senso positivo, eh. Lo sentiamo un po' in un orecchio e poi nell'altro, Dio muoio. Inquietante allo stesso momento ipnotizzante, mi dà quell'effetto mi dà quell'effetto lì a me. Beh, devo dire che è una traccia molto interessante da inserire nell'album, per spezzare un po' l'andatura dell'album, per introdurre le prossime tracce. Non mi è dispiaciuta sinceramente sentire il respiro di Obi. Allora andiamo alla traccia numero 7, What If. Ok, quindi andiamo alla traccia numero 7. 수십 번 내게 질문을 해 Am I really Mi arrendo, giuro. like that 희망 긍정 늘 오는 얼굴의 상태 그저 할 수 있는 부분이라고 생각했어 my music my speech my feel I made it myself but 의문이 들어 jhope에게 물어 너라면 네가 말한 부분들을 지킬 수 있어 하지만 내 자의가 네 무서운 환경으로 탄생한 나 당당히 비춘 너의 persona hold up Mi piace questa voce contorta un po' che tipo fa l'eco, non lo so, non lo so spiegare, comunque mi piace quell'effetto lì.
시간이란 건 뭘까 혼돈한 계단으로만 올라왔게끔 모를 수도 있는 걸 넌 지금 다 가졌지 너 운명의 분위기가 좋은 사람들의 팔로잉까지 난 자신을 사랑하고 희망을 가지라는 거 저 모든 게 박탈이 되고 밑바닥에도 말할 수 있을까 Hold up Ecco ci volevo. Scusatemi. Nothing. Can I do that shit? Poi mi garba questo col pianoforte che ti mi è garbato. E soprattutto la domanda finale mi è piaciuta. Ok, quindi era la traccia numero 7, What If. Andiamo alla 8, Safety Zone. Safety Zone. Andiamo quindi all'8ª traccia. What's my safe Ma mi odiano stasera, lo giuro, 내 20대를 바치며 무궁무진한 삶을 살고 있어 보란 듯 응답하지만 날 돌아보란 듯 커지는 Oh, va troppo veloce, scusatemi. 를 바치며 무궁무진한 삶을 살고 있어 다 보란 듯 응답하지만 날 돌아보란 듯 커지는 인명 세상은 빠르게 변하고 그 순간 다르게 괴로워 아구는 없듯 내 삶이 적적해져가 Oh my gosh 맞춰 살아가지만 삐걱다 애써 나를 위해 외치는 듯 Break a leg in my zone 도심 속 잘 맞춰 사람도 만나지만 통정리가 안 된 차들처럼 이리 치고 저리 치곤 해 나 왜 없는데 어디 가면 있는데 게임 맞춰 잘 보면 안전지대가 있던데 그래 의미 없이 팔만 돌지 이가 마치 깡통 포르쉐 가고 싶은데 Where is the mind 내 심리 속에서도 있기는 한 걸까 그 누군가는 나에게 아낌없이 줬을 터인데 잠시 돌이켜보기 위한 내 구루터기는 어디 어둠 속 한도에 한 줄기 빛은 어딜까 고즈넉한 홈 아니면 점은 블루이가 Where's my safe joint 왼쪽 오른쪽 go straight What's my safe joint 이겨 저거 or X 어둠 속 한도에 한 줄기 빛은 어딜까 고즈넉한 홈 아니면 점은 블루이가 Where's my safe joint 왼쪽 오른쪽 go straight What's my safe joint 이거 저거 or X
주는 사람들의 인물 그들도 등을 돌리며 차갑고 날 이끈 people 잘 생각해보면 두려워 길은 없는 사람도 털어놓을 수 없는 사명감 요즘은 사람보다 동물이 좋더라고 느껴 자멸감 임종을 앞둔 노을 같아 밤과 새벽을 달래준 light Where's the zone? 근제도 피가 난 나의 green zone But 이 길을 선택하는 순간 이는 할까 나의 safe zone 어둠 속 안도 Scusate, non me ne sono accorta che aveva smesso di andare la telecamera. Sono andata a 10 secondi. zone But 이 길을 선택하는 순간 있기는 할까 나의 safe zone 어둠 속 안도의 한 빛은 어딜까 고즈넉한 홍 아니면 저 먼 루이가 Where's my safe zone 왼쪽 오른쪽 go straight What's my safe zone 이거 저거 or X 어둠 속 안도의 한 줄기 빛은 어딜까 고즈넉한 홍 아니면 저 먼 루이가 Where's my safe zone go straight What's my safe zone Mi piace un ritmo più delicato questa canzone qui, non mi dispiace, spezza un pochino l'andatura dell'album, è un pochino una canzone più relax, si può definire così, più rilassante. Joker or X Where's my safe zone? Tell me if you know. Where's my safe zone? Where's my safe zone? Where's my safe zone? Sì, più rilassante questa qui. Quindi, salute amore, mi sternutito. Quindi ci è rimasta Future e Arson da riascoltare. Quindi, amore, hai preso freddo patato. Ok, quindi siamo alla penultima traccia, la traccia numero 9, intitolata Future. Andiamo. Com'è bello in questa immagine, jhope. I needed to when I said I do. 용기와 믿음 È una canzone che abbiamo sentito a Mama. 긍정의 rhythm. Always I needed to when I said I do. 미래를 거는 희망의 girl. Questa dovrebbe essere la canzone della quale lui diceva che anche lui avrebbe bisogno delle parole di speranza, no? Mi sembra che parlava di questa canzone. I was 그래 난 그냥 도박이었잖아. I was 춤만 좋아하는 아이였잖아. 다워 주어진 삶에 대해 감사하는 다워 지금 가장 걱정하고 다워 늘 스스로 주체가 되어 싸워 결국 내 맘은 멍투성이잖아 평소에 다른 옷 입대 try on 좋아하는 운전처럼 한번 숨 이대로 봐봐 내 피가 왜동겠어 왜 움직이겠어 결국 변화하고 영원한 건 없잖아 You know we know I know 강을 거슬러 오르는 연어가 될 수 없어 I needed to
when I said I do. 용기와 믿음, 긍정의 rhythm. Always I needed to. When I Mi piace tanto la voce di Hobie. said I do, beat it again. 희망의 걸. 그 전에 스스로 정할 style, 단정할 style 없는 게. 다가올수록 무섭기도 홀로 버티기도 버거운 게. Man, you must go with the flow. 그저 흐르는 대로 가보자고. 필요해 보여 나에게도 용기와 믿음으로 희망의 걸. Le voci dei bambini che cantano, che aveva detto Hobie. 그 전에 스스로 정할 slow, 단정할 slow 없는 게. 다가올수록 무섭기도 홀로 버티기도 버거운 게. Man, you must go with the flow. 흐르는 대로 가보자고. 필요해 보여 나에게도 용기와 믿음으로 희망의 걸. Future. Beh, questa canzone la conoscevo già perché l'avevo già sentita, come ho detto, però mi piace tanto. E siamo arrivati alla conclusione dell'album con Arson, la 10ª e l'ultima traccia dell'album di jhope. Let's burn, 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 burn. It's done, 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 done. Adoro anche questa traccia qui. Done, done. Let's burn 내 열정에 burn 내 영혼에 burn 내 삶 속을 burn Every day I run 멈출 수 없던 그때 그 시절 I'm burning up And I want it all 명예는 first of course 인기까지도 내 스스로가 과열이 될 수밖에 없던 뭣도 모를 무식한 내 가방의 원동력 When I sweat 방아범 무엇선 무서울 건 없어
먹거든. 더 이상은 넌 과요 불급이야. 박수 칠 때 더 나는 개구먼 내가 부르겠던 건 나를 미함이었어. 세상이 털어줘 누가 알았겠어. 잠시 시킬 때쯤 본인의 흔적들이 보여. 그게 너무 급불심한 방화였단 걸. 뜨겁만 확게 또 잡게 내 결국 갑자기 무서운 상태. Nobody get Nobody stop 시고 부른 그게 오직 나만이 가능해. 어떤 내 fireman shot. 진압해도 저처럼 모든 매길을 걸어가고 터봤어. 하지 않고 관문 필요한 나의 수도를 던지 판도 밝혀가는 한숨. It's done, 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 done. Done, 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 done. Adoro, mi piace troppo. Quindi questa era l'ultima traccia dell'album Jack in the Box. Io adoro le mie preferite. Questa è Arson, la adoro. More, Pandora's Box mi è piaciuta tanto. Anche Stop e What If mi è piaciuta anche quella moltissimo. Quindi diciamo che più o meno queste sono le mie preferite, anche se sono state belle tutte quante. Quindi mandiamo, anche se è uscito già da un po' l'album, mandiamogli tanto amore a Jack in the Box, al nostro caro hobby. E nulla, se questo video vi è piaciuto lasciate un like, iscrivetevi al canale che mi fa tantissimo piacere. Se volete mi potete seguire sugli altri social, li trovate elencati qua sopra, i link li trovate nella descrizione. E nulla, e ci vediamo nel prossimo video. Ciao ciao!